calme pastoral de la Touraine, une fois par an, ces oriflammes annoncent des orages romantiques. Cette symphonie, c'est la clé qui nous ouvre les portes de la grange de Melay et d'un prestigieux festival. Un jeune pianiste répète et les notes ensoleillées s'élèvent vers les poutres de chêne. L'hiver, on y entasse les moissons, les fourrages et les fagots. Mais tous les étés ramènent d'autres moissonneurs et d'autres étoiles. Menuhin, Oistrakh, Messiaen, Boulez et ce soir, Richter. À quelques kilomètres, comme un rappel, une réminiscence, héritière et petite sœur de Melay, répond la grange de la Bénardière, qui guide le public vers les jeux éclatants de son orgue baroque. Il y a un peu plus de 100 ans, à Nohant, au cœur du Berry, la châtelaine George Sand, grand connaisseur en bétail et en luzerne, dîne dans son manoir en compagnie de Lamartine, Flaubert, Delacroix et sans doute Chopin. De petites fadettes de François Le Champy pour écouter Nikita Magalov, ce soir d'été où les nocturnes de Chopin ont envahi la cour de la ferme. Autre nuit, dans la pure lumière vendéenne. Jacques Dieval, mesdames, mesdemoiselles, messieurs, présente. Une musique d'un autre monde, mais tout aussi douce, tout aussi humaine. Voici Sonny Gray, Roger Guérin, Arthur Watts. Tout ça a commencé d'abord sous le signe de l'amitié. L'amitié qui me liait à Georges Clémenceau, qui est le petit-fils du Tigre, qui est vendéen, qui a son château ici à côté, le château de Lebray. Et alors, un jour invité au château, j'ai trouvé cette région de France vraiment admirable, les gens d'une gentillesse, d'une spontanéité extraordinaire. Je lui ai dit, dans le fond, je me fixerais bien ici. J'ai toujours rêvé d'acheter un petit endroit pour composer, pour travailler, etc. Maintenant, ça devient infernal à Paris. Il m'a dit, écoute, je te propose une chose. Il y a une petite fermette. Dans cette fermette, il y a une très belle grange. Précis, méditatif, enjoué, Abderrahmane El Bacha interprète dans une étable une valse universelle, avec la simplicité d'un berger qui essaierait de traduire sur son pipeau la lumière du soir ou l'innocence de son cœur ou de la nature.